Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murubbi hozorot ókkol gom asó bóli acá mot gorómor. Mui yó de asé gom asó. Yián tuáñrar Borokor fasindar eriya. Borokor fasindar bóli hoór. Ítara de asé. Borokor fasindare hoitó saádde Arkanor mazé zibá ARSA alikin asé, ibá yó hoóde Ruáingalla ham gorédde noó, Bormar gorment loiyóre lassa gorí tará hoóde ham gorér. Ar uggúa guruf asé Bangladecór mazé, aró duwá guruf cámil goijjé, kintu ítara yó hoóde Ruáingalla ham gorédde noó, yían hoitó sar. Tinuwá guruf de asé, Bormar gorment loiyóre lassa goríyore de asé Ruáingare dóngco goríbolla ítara uiththé hoitó saádde eriya. Borokor fasindare. Borokor fasindare hoitó saádde ARSA alikin só aró Bangladecóttu duwá guruf de asé cámil goríyore. E tinuwá gurufe de asé Bormar gorment loiyóre miliyóre de asé tará Ruáingalla ham gorédde noó, Bormar gorment loi só miliyóre Ruáingare de asé dóngco goríbolla uiththé de hían hoitó saádde eriya. Accá, yían zodi ói tákile Arkanor mazé zedún Ruáinga asé, holák Ruáinga asé éçar, Bormar gorment só, Mog bagi só, aró Ruáingattú tinnúa ARSA alikin só, baade de asé Bangladecóttu duwá guruf de asé join gorí de tará tinnúa, Mog bagi loi Borma loiyóre yá duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, fañssúa gurufe de asé Bormar hókumote gola diyé éçe, Bormar hókumote. Ítara beggúlune de asé Ruáingare dóngco goitté uiththé hoitó sar. Borokor fasindare. Yá Arkanor bútore edún Ruáinga asé de híinore, hítarare dóngco goitté ARSA alikin só, Mog bagi só, Bormar hókumot só, ítarattú edúnke duk ói giyé tóile Arkanor mazé ziín Ruáinga asé híinottú de ekkedar lamba doóddo nái. Ruáingattú tinnúa guruf, Mog bagi, Bormar gorment, ítara beggúlune Ruáingalloi nofaredde néki? Arkanor mazé Ruáinga asé híinore lora di nofaredde néki? Ítara beggúlun miliyóre de asé Arkan yían loi félai nofaredde néki? Borokor fesindar né ki hoódde íte? Íte hoitó saádde, ín beggún Ruáingare dóngco goríbolla uiththé de, Ruáingare dhahottú ham nogoré yían hoór. Iín hotá luwa zade hotá né náki? Ende monzokká hoóde hotá né náki? Añára beci buzí fari. Ítara hoóde beggúlune ham nogorér. Baade ítara ar motto manúic uggúa manúic banai. Baade de asé training di ítara guruf banaibó hoódde. Iín hotá luwa zade hotá né. Ziín néki guruf banaiyóre motto noiya notun guruf banaiyóre Arkanolla ham goríbou dóro na, dórile yó de asé. Mesalottú mesal, soolor soo dud háiye óile mottor maar fit bá duwa. Soole zeén maar fit bá, ARSA alikinore fit dile yó de asé, endilla mesal híkka zagói. ARSA alikinore zodi fit diyóre tuáñra areggúa guruf banodde endilla óile, soolor soo zeén maar fit bá, tuáñrar hamó de asé híkka zagói. Zar hái tar aigga no mane, maincór hókum no mane, honó duniyar fittíbir mazé udda nái, endilla hodún jahil manúic, endilla hodún namorot ola manúic duniyar fittíbir mazé dahá no za. Ar zetará zodi Arkanor fuain ARSA alikinore fit diyóre areggúa fathi banaiyóre de asé, tarár híkka zadde óile yó, iín de asé manúice uúne bóle soolor dol, soole maar fit bá de héndilla mesal híkka zaibói de. Manúic iín faibó de. Honódin hákikot ola manúic no faibó. Training dile yó montor, training faiye baade, óde óde zetará buzí faijjé, hítara de asé, óde óde zibá Arkanor bútore asé, híba loiyóre zon diyóre zodi ham goródde óile, yiánor mazé faida asé de. Noóile honó halotor mazé endilla zenakur hondún loi, endilla de asé kúni hodún loiyóre, baár kule leidar gorér hoddin mazé ki faida uçíbo ítara? Baár kule iín odde hotá hoitó mone udda no hoó ya. Gom tarár gún tará hotá gún udda no zane. Tará yó de asé koumor leidar buli hoiyóre koumor muntu aiyé. Naga naga mati mati. Bana leki zanile óibo néki? Leki de e zomanar mazé uggúa gura fuainde dhúlo no fuainde de leki zane. 3 bosóijja fuainde leki zane. Bangladecór kempottú manúic dóri dóri, hoicca fuain dóri dóri, mastor ókkol dóri dóri, Mog bagire gosá diyóre, ettákon mazé guñça zala dilo, ettákon mazé haçilo, híin goríbo deri. Borokor soddar ókkole Borokor hoto dhoilla kaháni ókkol goilló, hoto dhoilla faati ókkol goijjé, hoto dhoilla plan ókkol bodoliló. Óde óde anaçi ókkol anaçit táa zaibói goi de. Zenakur zenakur mazé táa zaibói goi de. Honódin koumor muntu cér no faibá tuáñra. Thúnkinná Noya salinga leza uddinna, nore zolimma. Hono halotor maze koumor muúntu tuáñra aái no faribá. Koum eddur bekuf nái. Koum tuáñra koum bisi bisi háite háite de asé ze lamba ói giyé goi. Ar koume de asé tuáñrare fatta no dibó. Koume tuáñrare sini félaiye, anaçi diyan, nalaik maincór fuain diyan, sóolor dóil maar fitbó diyan, dóil héndilla mikká koum 100ot maze 100ot koumor zehónor maze góli giyé goi. Zar hái tar aiggo no mane de héndilla héçe bútore. Ar asé alikin no táite buli Arkanor maze eto dine de asé dul balu udda no tákito. Hé? Arkanor maze Mog baade Mog, Mogolla théng açai no faitto, ar asé alikin zodi no tákito ri, Mog baade Sri Lankattú, Bangladecóttu, Indiattú aiyére Mogor azadi loiyére de asé, Mogor fet firi ói zaito goi. India udda aiyére de asé, ítara eçe azadi goittó. Ar asé alikin bútore zodi no tákito, ítara halot saiyére de asé, dher mari giyé goi de. Ze uñsa loil, Arkanore háibolla. Sóolor dóil fitbá de manúic hodún de asé. Ei deri gorór. Tuáñra sóolor dóil maar fitbá de endilla mikká ói zagói tuáñrar mesal. Arkanor maze eto dine ar asé no táite buli. Nam zir udda dóra no foitto, Rohingya buli hoiyóre tui uçá. Duniyar maze soli udda no foitte. Ó Rohingyar hoicca fuain. Tuáñra zodi zetará noya training dite zodde manúic, e boro ko sordar ikká niyot gorí zaile udda leza uddinna, thúnkinna, neselinga, itarar nam dóriyare niyot gorí gile udda itarar andare training dite zaidde hoile udda addam fotor maze tuáñrar zanor boro hóti óibo. Arkanor bacinda hoicca fuain ókkol. Itara zenakur, ek lombor maze zenakur. Dui lombor maze kúni ókkol, kúni ókkol. Tin lombor maze de asé Rohingya besoi ókkol. Rohingya besi besi de asé foicá háiye, tuang goróiye, kuthá bainde. Iín ta, iínottú de asé duniyattú zari bari uçí zagói. Rohingyattú zedún fathi ókkol uiththé, iínoré itará toómot lagadde. 2012 maze Aikkafor maze ID kemot maze gola di di itará. Yá ki fathi accíl niki? Yar bout bosór age. 40 bosór, 45 bosór accíl de fathi, híinor honó hóbor no accíl. Ar asé alikin accé mottor de asé, itará fathi goróiye de kiyólla. Ar asé alikine de asé ere baár kúlo honó lidar no lo. Tuáñrattú cíllote mone hoile, tuáñra ere bútore aiyó. Noóile de asé ar asé alikinor andare tuáñra ham goró. Ar asé alikinor hókum maniyare tuáñra ham goró. Itará de asé hókum no manoiya. Sóolor dol maar fitbó óiya itará. Zindigó cóça hálot dut hái aiyére baade sóole de asé maar fitbá de endilla mikká manúic. Itarar andare tuáñra niyot gorí training dite zaile udda, noóile tuáñrar hándan hóti ói zaibói, noóile tuáñrar fuainzan hóti ói zaibói, noóile tuáñra addá motor maze tuáñra maçá loi zaibagói, zane maçá loi zaibagói. Itarar niyot sóiyi nái. Itará de asé ezzon ezzon ekram goré de héndilla ér bútottu noó. Beggúlune mili zuliyaré de asé, pablik loiyaré mili zuli táke de héçe bútottu noó. Tará ga tará Leza Uddine hoó de no. Añáttun aró Ingilíc bec zane honnú asé. Tará mone hoilé añáre dhaibó de na. Aññí kiyá taráre zaitam? Añár dóil hotá zaniya, Ingilíc zaniya honnú asé? Leza Uddine hoó de no, anaçi ókkole hoó de no hotá. Gom maincé honódin hoibó né? Tuáñra zodi tarár andare zodi tará niyot goríyore, ze tará training dito zor, tuáñra addam fotom hálak ói zaibói. Montor zo córilor maze de asé, ziyán sóiyi asé, yíanor maze zaibolla. Ere de táa foribó. 10 zone ziyán hoór, 10 zon hoóikka razi asé, añára yíanor mazé zaiyóre ham goijjúm, age training di. Pablike hoóikka hoór, híkka zaiyum de, niyot híkka goillé tuáñra basibá. Elazauddin Thunguinna, Nuwa Salinga, iínor acá dóri gelé tuáñra addá fotór mazé hálak ói zaibágoi. Yían de asé úñciyar gorí táiyo tuáñra. Rohingyar hoicca fuain ókkol. Training